Ani mukha Puniram Devroma Singtabuk GB Hospital ani ma bai kanai sing phungni thega family niko ta kono ora khok mai bu masaya sing phungni thega family oro ani login mongke ya pri somatia bono phungni thega thuina tumani mayang tungo thingke AB positive abono norok kisa khairu baje takro bukro ini phungni thega family naitu samaya takono yang ang sajung tam khaimana khana se election tongka election so ro hin tongangla but patang karna ani logi saying tongu isa khairu baje takro bukro norok ano hel khayakla ani logi no bahke mane ekdom khui nangi tong suka takro norok khairu yake basigla khairu jabaje ani logi ni parang ke dugri para takon bo kok sai mia bisingo malai umaya bo hanjeng gojak hanjil asung itong juranyo kok sai mia kam ke sengara semahabia ani mau tung yang tadi khairu baji kharo baja garage bhala ko kunjin hamen or ba amende sini tagajolo setu pheman ba tam or khusin tayar karin kha kun busi malayang ain phaje phungsin phaithiri to mose thei kun ja khon ma ya mo ore mende situ bu sing tam gun ka kya ta bo jo kun ko gorei mo hage kun basne kun ka ta thunya kisa tayar khanya ni bo khaibe gera di takro bura thingke AB positive naituma samalia phungni theke takhun maya ko kisa khairu jabaidi takro khana se election nang tongka abu ang bage rinyai anlo gisai tongka ndaba sin base yabono abono kisa khairu jabaidi khui kabang nangi tongu AB positive thing kangke takhun maya ko takhun ko busai mi abo bisingo si abono kisa khairu jabaidi takro kisa nang ma ko jo takro anu khairu jabaidi